Aytma d istma lli bḥra ẓranin lqanat, tabrat n ɣassad ar awn ttiniɣ s kra n lmucaraka, a kun ilkm ljadid. Azul ay aytma d istma imannayen ɛzzanin lqanat n tabrat n ɣassad. Ayyaḥ daɣ didun tikkelt yaḍnin ɣ lvidyu yaḍnin ljdid. Dar awn daɣ nttini brrkat darnɣ, merḥba bikum ɣ lbarnamaj lɛadat wa ttaqalid n tmizar. Merḥba bikum darnɣ, ḍfurat-aɣ ɣ lvidyu yad ar isugra. Rad awn nzri kulci tiɣawsiwin lli s a ttxdamen imaziɣen. Kraygat taɣawsa s isem-nnes, d kraygat taɣawsa ma sr tskaren, d ma gis ittuskiren, d ma mu tga. Ra ɣid nzri kraygat taɣawsa yat s yat. Akli d nucka zar ultmatnɣ lli ra aɣ iqeddem kulci tiɣawsiwin d kraygat taɣawsa s isem-nnes. Merḥba bikum, yallah ḍfurat-aɣ. Azul. Ahla si Lḥusayn, merḥba. Bxir, labas, kulci bxir, lhna. Ɛla sslama, Allah ibarek fik. Kulci bxir. Allah islmk. Bxir, bxir, lḥamdulillah. Rad awn kulci nzri tiɣawsiwin lli s a ttxdamen imaziɣen. Lli s a ɣ tgumma-nsen, wala lḥwayj lli s a kerrzen, lḥwayj lli s a skaren, bzzaf n tɣawsiwin n lmaɛica-nsen. Ayyaḥ nucka daɣ darun bac a kulci tzrim kraygat taɣawsa lli s a ttxdam ammat n tmazirt ɣ lbadya, tamazirt, lmuḍeɛ, neɣ d aḍwar, neɣ d, lmuhim tamazirt. Kraygat taɣawsa lli s a ttxdam. Nniɣ ɣid bzzaf n tɣawsiwin, kraygat yat s ṭṭaf isem-nnes, d kraygat yat dars ddawr-nnes. Kraygat yat dars ddawr-nnes neɣ aylli tskar. Iyyih. Lmuhim gis tiɣawsiwin tiqdimin, willi zrinin, waxxa middn ttun lxir ad, ur a sul ttxdamen, ur a tsalan, llant gis lbeɛḍ n tɣawsiwin i ttxdamen middn, llant gis lbeɛḍ ṣafi srsn-tent ɣilad. A nbdu ɣ tɣawsiwin lli gan tin tyirza. Zund matalan ɣilad ɣwad ma mu iṣlaḥ? Tayirza, s nkrez. Ntgga lbhim tammas nɣin, ntbays, ntluḥa ɣwad, ntgga. Ɣwad ɣikad, mani ka tskrm ɣilad ya ɣwad, mani ka das tskrm? Ɣikad. Ɣwad ɣilad ar tskar, ɣikad ar tmẓ. Tfuṣa ar tmẓ. Ɣwad ɣilad ma igan ttan, ɣwad ma s ar tskrm? Ɣwad ɣilad ar tas nkrez akal, ar nsgllab srs akal. Fhmt, ar tgga tserjunt wala aɣyul wala lmuhim, ma ina tkrez. Ar s tkrezm. Ar tas nkrez. Ar s tgam kra lbhim, neɣ d kra mmis. Mani ka aɣyul wala aserdun wala? Aserdun wala aɣyul. Ya. Xtnna ɣilad ma tga? Ɣilad ar tgga lbhim tammas nɣika. Iyyih. Ɣwad ar tga kra n isikr ɣi. Ar tgis ntrkab ɣi. Iyyih. Ɣwad ɣika? Ya, ɣilad ar gis trkab nta ɣi, ixṣṣa-t yan wali, ur gis illi yan isikr lli s a ifutn, tukan lbhim tarjbut. Sxtid, ɣilad. Wana as tgam i lbhim. Ya, ɣwad ɣilad iga ddawr-nnes, ar s a tkrezm. Mzyan, ha ɣwad nzri s ɣilad. Ɣwad iga iṣlaḥ i tyirza, iṣlaḥ i ɣwad as ar s krzen bidun taktur lli llan ɣila. Imma ɣilad ggurant takturat, ggurant bzzaf n tɣawsiwin. Imma xtad ma tga nttat xta? Xtad ma tcbkt. Xtad ma tga xtad nttat, ma s ar tskrm? Ar tntgga luqt nsmgr tumẓi lli nmgr ɣilad. Iya. Xtad ɣilad ar tntgga ntgga. Ma gis tgam xta, ma s ar tskrm? Tumẓin, gis lḥwayj-nnes lli ttilin. Mani klo? Ɣilad. Luqt nna tmgrm? Luqt nna tmgrm. Tumẓin ɣilad ar tntmgr. Ar tntgga ntgga gis ttilin ukccan lli ttilin nɣi. Ar tntgga, ar tntgga xtid. Ar tskrm ixti. Ar tgga nt ɣila xtid ɣikad. Iya, xtid ara tizri. Iya, xtad, iya. Snat ɣid, lmuhim rbɛa tili. Ar tili rbɛa, ar tstɛmarm. Ar tstɛmarm. Ar gis tgam tumẓin. Tumẓin, ya, li. Lmuhim ar srt tsmunm tumẓin, yak? Nsmun tumẓin. Ma tska, manik? Igran luqt lli nmgr, ar srs nsmun tumẓin. Iya. Ar tntgga lbhim. Ar tsmun tumẓin. Men baɛd? Ma s ar tskrm yaḍnin? Men baɛd, ṣafi, alim, luqt lli daɣ ttasin middn. Ar srt tsmunm alim. Aya ar tskar xtad snat tɣawsiwin ad tskar. Sin lecɣal ad tskar. Mzyan, xtad ma das ism? Xtad ism ccbkt. Xtad ism ccbkt. Iya, ccbkt. Ccbkt, ya, mzyan. Xtad ism-asn tisulal. Tisulal. Tisulal srt nsṭṭam ccbkt, ɣika. Gar tggan s kkuẓt, rbɛa. Rbɛa bac ad tɛmr nttat ɣika. Yili gis ɣwani yaḍnin ar sntini asalul. Ya, ibrq ccil. Ya, izikr. Mzyan, xtad nzri nttat ddawr-ns iga-t. Ar srt tsmunm iɣ tmgrm. Dar srt, d men baɛd iɣ ya tsrus, ar srt tsmunm alim. Ar tskar xtad snat tɣawsiwin ad tskar xta. Nzuzzur. Llant tmẓin ɣ undrar, kullu rrutnt. Xtad ma srt tskrm? Ar nzuzzur timẓin. Ar tzuzzurm xta? Iyyih, ar taṭṭa timẓin. Manik ay tskarm xta, ar tzuzzurm manik? Ha? Ɣilad ar tṭamẓ mmi-tneɣ ɣika, ha. Ar tskart ɣika, ar tals ignna. Alimar iskar ɣika, lqbalt, tumẓin ar ṭṭarnt. Manik, alimar iskar ɣi, tumẓin ar ṭṭarnt tsga. Imma xtad ɣir ma s ar tskar, mad as ism i xta, ma as ism? Ism-as tazert ḥtta nttat. Iyyeh. Ism-as lmendra. Mad as ism? Lmendra. Lmendra, ma s ar tskaram xtad, ma igan tawuri-ns? Tumẓin. Lweqt lli daɣ tumẓin, lweqt lli daɣ llant ɣ unrar. Ar tent-id-tsmun. Ar tent-id-tsmun bac iɣ rad qqarnt, lweqt lli rad srwatn midden tumẓin, bac ad qqarnt. Xtad tṣleḥ ɣar i temẓin, lweqt lli rad tent-id-tsmun daɣen d rrwa. Ya, mzyan, ya, xtad nttat ism-as lmendra. Ar sers tsmun tumẓin, ar. Wa dar asent-nini asgers, iyyeh. Asgers. Asgers wala ntgga lmakla i lbhimt. Iyyeh. Tumẓin. Lmuhim alim. Ar gis tggam alim, lmakla i lbhimt, lli s a tkerzem. Xtad lli s a tkerzem, lli s a txdam, ya. Ya, wad ism-as asgers n lbhimt. Ya, nḍad li lweqt lli kerzen midden ar gis tggan amud, tumẓin. Ar gis tggan amud, ar daɣ sers ggarn. Ar sers ggarn amud n temẓin, d irden, d ayen ara tkerz, ar daɣ gis tggan. Ya, wad ar ixdem i snat tɣawsiwin. Ar gis tggat lmakla n lbhayem, lli s a tkerzem, d ar gis tggat tumẓin, amud lli s ar daɣ tkerz lweqt n tyerza. Xtad tga sselt n tzwa. Ya, xtad ma as ism? Sselt n tzwa. Sselt n tzwa. Ma sers tskarem ɣir sselt ad nttat, ma sers tskarem? Ma ɣ tuskir, ma ɣ tuskir sselt-a? Tuskar ɣ uɣanim. Aɣanim. Ar tuskir ɣir lḥaja, aɣanim as ism, yak. Aɣanim ar as tggam iln, xtalin ɣ ɣayd n tallaɣt ad, bac, ɛlac zeɛma la tili tallaɣt ad? Bac ad teḥbu tizwa ɣ ugens. Ad teḥbu, mara semmiḍ, neɣ d manik? Mara semmiḍ, imceḍ lli skarent n tammnt. Ya, ma sers tskarem kunni ɣ xta? Ar gis ntgga tizwa. Wad ism-as asmawz. Ɣwid, ma sers tskarem tni s ɣwi? Ar sis nmegger lweqt lli llant temẓin ɣ wakal, lweqt lli rad tmegger s ɣika. Ma as ism i ɣwa? Asmawz. Asmawz. Ar sers tmegger tamegra. Tamegra, ya. Ya, ḍaruri tmegger s usmawz? La, maci ḍaruri, ya Rebbi ɣlint temẓin bzzaf. Ya, iqṣeḥ wakal. Iqṣeḥ wakal, temẓin. Iqqur wakal. Wad ism-as asmawz, ar sers tmeggren tamegra ɣ tmazirt. Ɣila gant tiɣawsiwin aseṭṭa. Nskar aseṭṭa s ɣwinna. Wid aseṭṭa, ma igan aseṭṭa? Aseṭṭa rad tiɣawsiwin anna rad ak tent mleɣ ɣikelli s a tuskir useṭṭa. Imma xti tiɣawsiwin ad mad gant tnsi xti? Ɣila gant kullu lacɣal useṭṭa, kulci ɣwid ɣila gan. Manik lacɣal mmi-s? Useṭṭa, wad ɣila ar txdam aseṭṭa. Aseṭṭa, ar tggarm aseṭṭa dɣa. Tggar aseṭṭa, kulci. Kulci ɣwi. Kulci ɣwi. Kulci lḥwayj ad ɣila gan tiɣawsiwin lli s a ntɛdal aseṭṭa. Kulci ɣwi. Dikuṛ ayna. Kulci, kulci. Ya, ɣid tigbay ad nta ar gis skecmen lxyuṭ wala ma? Lxyuṭ, ar gis skecmen lxyuṭ. Amsmar. Tilint ɣer nsekcam ɣwad ifeggig. Xta ɣila dar nsekcam ammas n ɣi. Tekcem taẓayka. Yeh. La, la, tqelleb tasgani, yalla. Bḥal, bḥal. Ɣid ar gis ntgga lxiṭ lli s as ntagel ammas n tgejda. Bac ad yerẓ useṭṭa. Haka, ɣwid gan tiɣawsiwin useṭṭa. Tiɣawsiwin useṭṭa. Zin. Imma xta ntta ma tga? Tafanrut, aɣrum n tfanrut. Aɣrum n tfanrut. Xta ɣila dar tessnam aɣrum. Ɣwad yaḍnin ntta ma iga? Ɣwad ism-as tixibit. Ɣwad, eh? Illa ma is ttinin tixibit, illa ma is ttinin abuqal. Tixibit, ma gis tggam ɣwad aman? Aman. Tixibit. Iyyeh, aman lweqt n ṣṣif. Ar testɛmrem s waman, ar gis tggam aman. Ya, imma ɣwad ntta ma iga? Ɣwad ism-as tafrzut. Ɣwad iga tafrzut, yak? Ya. Tafrzut, manik ar gis tbik mextan iga? Ar gis ntgga lḥenna wala lḥaja nna medden lli bkri tumẓin. Xta dar nstɛdal. Ar gis tggan tumẓin da? Tggan tumẓin, ar gis tkkumen. Imma xta ma gis? Xta ism-as tikint. Ha? Tikint tga xta. Tikint. Ma gis tskarm tikint? Xta ar gis ntgga lweqt lli nẓga lḥlib ɣ tfunast. Lḥlib? Iyyeh, ar t gis ntffi, ar kudna illula, nskr gis aɣu. Ɛad ad tawim ad tessenzum, xtan. Imma xta yaḍnin ma tga? Xta ar gis ntgga udi. Xta ar gis tggam udi. Udi. Tideqqi ay dak. Lḥaja ideqqi. Ar gis tggam udi. Ar gis ntgga udi xtanna. Ur as ittaɣul ntta xtni. Imma xta? Ism-as ḥtta ntta sselt, ar gis ntgga tazart. Ar gis tggam iqurran iɣellan tazart. Ya, tazart mzyan. Ya, kra iga taɣawsa dars ddawr-nnes. Imma ɣwa, xta yaḍnin ma tga nttat? Xta dar as nttini taqaddimt. Lweqt lli tella rrbiɛ. As as tekksem rrbiɛ? Ya, asennan wala lḥaja, lmuhim, ay ḥaja tas ntkkis. Ya, imma ɣwad yaḍnin ntta ma iga, ɣwa? Wanna iga abuqal. Wazi, anas ay iga, qqan ad ma iga. Anas ay iga, ar as ntgga. Abuqal wanas, yak? Iyyeh, ar as ntgga izikr ɣid, ar as ntgga ammas ubayyu, ar as ntgga ma nruḥ nuḍfi. Manik ay tskar, ma tgam? غيكاد مانيك؟ لا، تيغوراض. مانيك؟ أش نتكا إيزيكر. غيكاد غيلا يتكا، أش نتكا. هاكاي، مزيان. كيس أمان. أر كيس تكا، أر كيس تاكم أمان. يا، تاكم أمان، كيس نتفيس السطل. هاكاي. هو نتا يكان، ما يكان نتا هو؟ وأنا المغسل القديم. المغسل. يا، يا. واد أر كيس يكان المغسل النحاس ياك؟ النحاس، أناس. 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 غوانا حتى بوقال غوا بحال بحال. غواد ما يكان نتا؟ حتى نتا كماس ن غوانا بوقال. غواد يكا تا بوقال يدق ياك؟ يدق. ما دا كيس تكام نتا هو؟ أمان. أمان. يا. أمان. إما ختاد نتات ما تكا؟ ما تكا لانبا. تكا لانبا. لانبا تسرغ، ما س تكام نتا، ما تخدام؟ الكاز غ وكنس. الكاز، أر كيس تيلي الكاز. يا، تكا تغلي نصغير، تيلي تفتيلت، أر كيس تشعل العافيت. ختاد الكاز. يا. إما ختيد غدين ما تكانت؟ ختيد أر كيس نتكا تيركين غي. تيركين؟ تيركين غي، أر كيس تكا البخور. يا، تكا سي النحاس ياك؟ يا، حتى نتا النحاس. أر كيس تكا البخور، يا، تيكمي. إما ختيد ما، ختيد تيمكالين ا؟ تينا تيمكالين ن بكري حتى نتا أر كيس نتكا أوزي ولا تامنت ن الزبانيت. المهم، اللي جا. ياك راه كانت تغاوسا دارس ضروريا سيكسنت. إما غواد ما كيت تسكرم نتا غواد؟ غواد أزرك. أزرك. مانيك كيتس؟ أر كيس نزاض أملور نتكا كاوكاو غير. أيكا. مانيك أر كيس تكام ا؟ نتكا كاوكاو، أر نتفي الزيت أماس ن غير، نكا الحاجة. كاوكاو، نغد اللوز، نغد أركان. أي حاجة. كلشي. إما ختي ما تكانت نتي؟ ختا؟ ختا غير حتى نتا تكا تيكينت، حتى نتا زيد ختنا. كيس تكا تاغو ولا ليدام ن وزي. إيه. أوا غواد نتا واش يكا أكزور. غواد يكا أكزور. إيه، غوانا كيس نسكر الماكلة سكسو. غواد نتا ما يكا نتا؟ غوانا الرابوس. أر تصوض تيركين. أر تصوض العافيت. هكاك. إما غواد ختاد نتات ما تكا؟ سنة تكا تاضوط. ها؟ تاضوط، الوقت اللي نتاع دالا سطا. تاضوط. تاضوط. الوقت اللي س نسيريد، نحيد يهرا، نتاوي س دار وامان. أر اس كيس نسكر غيكاد، أر نسروس خ أماس ن وامان غ البانيو، أر نسكر غيكاد تاضوط، أر كيس تاضوط. تاضوط. إما غواد ما يكان نتا؟ غواد يكا إسماس المكبل. إيه. غواد أربعي، أر كيس أربعي. أر كيس تكام أغروم داغن. أغروم، يا. إما غواد نتا ما يكا؟ غوانا إسماس العبرت، حتى اللي تعبر ميدن تمزين الوقت اللي أفطري نغد العبرت. المهم، أفطري العبرت، كرا كات لما. الوقت اللي لانت تمزين غ ونرار، غير نتا تكيست، نتا تعبرت، أر كيس تعبرت، غير نتحيد. ولا ست تعبر، ولا تمزين، ولا تيغاوسيوين اللي دارون لانين. تيشيشت. تيشيشت، تمام. إيه، لما تيتيني. ختانا تكا تيشيشت ياك. تيشيشت، خاطر على أساس نتاع تمزين، الوقت اللي نفرن. هكا، ولا سكسو، هكا. يا، إما ختاد نتات ما تكا؟ ختانا تالونت. تالونت، أر تسيفيفت. يا، يا، أر تسيفيفت ما كورن كلشي. يا. هكاك. هي كرا كات تغاوسا تحتاج. إما غواد ما درت تسكرم هو؟ وانا أساس نتاكم غوانو. غواد ما يسيسم، ما يسيسم. أيكا. وزيس ما يسايكا. إيه. أيكا، أر تستاكم ما معنا. غتنوض. نغد أنو. المهم الحاجة اللي يكون. الحاجة المهم زرت تسيسا ما يستكا، ما يستكا، ما يزيكر داريكا. تكا يزيكر، تختار لي كان طلع عورتا، يا. تيزيكر غيكا. هي غواد إسما يساكا. إيه. غواد إسما يساكا، أر تستاكم أمان غوانو. إيه. نغد تنوض في. إما ختاد نتات ما يسيسم؟ وانا إسماس أناس. أناس. ما يكا، ما المعنى؟ أر كيس نتكا غو، حتى غا كيس نتزك تافوناست. إيه، أر كيس تزك تافوناست. يا، يا. غواد يكا هو أناس أر كيس. نتزك تافوناست، نوض غو أر كيس نتكا. غواد أر ت نسكر غيكا. أوي. غواد غير أزر تسكرم، صادوط غير أس تسكرم. أس تسكرم غير غوا. هي نتا ناز تصواب ما غوسطا يعني غوا. إيه. ماني يعني بدا غير ناس ني بدا. تاضوط ناس يمي ستكا، تاضوط ما سيمي ستكا. تيهراي. عاد كي تسكرم ختا. ما يسمي ختا نتا، ما يسمي. ختا دي اسمها تاحايكت. هاكا. نسكر غيكا، نسكر غيكا. إيه. عرفتي نتا سالت نسكر غيكا. نسرت ناسي، هاك اللي تلقى باش تلك ما غينا غير لازك اللي زيت. ماني كاس تلقى؟ غير كنا غير ما يسمي غوانا نتا؟ هادي اسمها إزدي، إزدي. أي شي اسمها غوانا. ما يسمي غوانا؟ غواد اسمها إزدي. إزدي. تاكشريرت. إزدي، تاكشريرت، غواد أزكوي. Ar gis nskar ɣikad, ar gis nskar ɣikad, ɣilad ixtar. Lmuhim, ɣikad kullu tekka f ad tg taḍuṭ. Ɣikad tskar mɛa da kullu tg taḍuṭ. Ɛad tlkm, ɛad tg ɣika. Ɣika ẓil. Ih. Manik za icqqa, lxir nna icqqa neɣd irxa? La, ur gis illi mani irxa. Icqqa bzzaf. Ha? Icqqa. Icqqa tirit bzzaf, ad tɛdlt, neɣ ɣikad ɣilad. Ixṣṣa ad tskart ɣikan, as tḥbart, ar kun as kullu tɛdlt, tirit ad tskart ɣikad, mnac ak ixṣṣan. Ar kun iɛmr iẓḍiyat, txwt, ad tbdut nda. Lmuhim, ad igan. Hakka da iga lxir ad lɛada n tmazirt, akka tga imaziɣen. Wad iga ajbir, wad iga ajbir ar s tsuluyn middn ɣ tmazirt, middn imaziɣen. Imaziɣen ḍaruri ajbir. Wad iga ajnwi, ajnwi da ntta kadalik. Ɣikad ɣilad ad gant tɣawsiwin ad kulci, lli tẓram a imannayen ɛzzanin. Ya, kraygat taɣawsa ɣi ar tlla dars ddawr-nns lli tskar. Ukan kulci mi aytmatnɣ imaziɣen, kulci manik as ɛicn, manik as zrayn ussan-nsn ɣ tmazirt. Dɣi d ikfa Ṛebbi tassiɛ, illa lhawa ifulkin, tlla tassiɛ, ur illi talawut. Ɣid iga lblaṣt ifulkin, tamazirt tfulki, zud ussan lɛuṭla, ifulki bnadem iftu s tmazirt, izrin gis lɛuṭla, yawi tarwa-ns, ḥewṣen cwiya. Ɣikad ɣir kullu gant tɣawsiwin ad, imikk ad tɣawsiwin lli d-niwi, nzri-awent. Ɣiklli tannayem ɣilad, ɣid ar gis bnan s uẓru. Aẓru, xaṣ aẓru, lbnya n uẓru. Ɣiklli tmnadem ɣila, hati kulci aẓru, as a bnan ɣ ammas n tmazirt n Imejjaḍ. Ɣiklli tmuqulem. Ɣiklli tannayem ɣila kulci lbnya n uẓru. Lbnya n uẓru. Wad iga daḥ lbab. Wad iga daḥ ṭṭariqa lli skarn lbiban. Ta tga tarrizt. Tarrizt, ttinin tarrizt. Ta tga tarrizt. Ta tga tarrizt, yan tnqqart, matalan, kra n yan tnqqart, tnqqart. Wad iga tunfust. Tunfust. Ar gis tggan afus ɣika ar tnurẓumn lqfl. Neɣd asad. Asad ɣ ugens s tsarut. Waxxa, ḍfurat aḥ ad nẓr. Ad awen mlḥ manik. Nlkm-d lbab hati. Wah. Hak, has. Ma s as-zgarn ɣi, ar as-zgarn s tkfaft. Takfaft tgjdit. Takfaft tgjdit. S a ttzgar. Takfaft d ugjdid. As a ttzgar. Ɣid rad nack s lbab. Lbab iga ɣika. Hati. Ɣiklli s ra itnurẓum wasad. Hati iqqn. Lbab. Nrẓm lbab. Ɣika. Ɣika nrẓm lbab. Ha lbab irẓm. Ar ntmuqul tbrra. Ɣika. Ɣiklli tannayem ay aytmatnɣ d istma. Amuc. Ɣiklli tmuqulem ɣid izgr, manik as izgr ɣi. Izgr tagjdit. Ɣilad ra nẓr ddruj manik as a tn-skarn. As a ttuskirn ddruj, a ttuskirn s uẓru. Kulci tiɣawsiwin uẓru. Tiɣawsiwin lli ur tbalanin. Lbnya n uẓru. Ɣiklli kullu tannayem lbnya n uẓru. Yad ad yan tigumma tiqburin n imaziɣen. Ɣiklli tannayem kulci lbenya n uẓru. Lbenya n uẓru. Ɣiklli tannayem a aytma d istma, manik as tezger lbit. Lbit ɣilad manik as tezger, manik as tdel. Ad manik as tdel ha lbit. Walakin ixṣṣa a nẓer manik as tezger ɣ ufella. Tiɣawsiwin nni s tezger kulci lbit. Tmuqel a aytma d istma ṭṭariqa lli s ixdem lmɛellem tiɣawsiwin. Ɣiklli s ibna, ṭṭariqa n lbenya d ṭṭariqa lli s izger. Mayad. Tiɣawsiwin ad ur sul llin, drusent manzat. Nqaraḍent tɣawsiwin. Dan mayad ixṣṣa gis ur nferreḍ. Mayad ixṣṣa a ig tturat. Ig tannayem kulci lbenya n uẓru. Ur gis tlli kra n tɣawsa yaḍnin, kulci aẓru, aẓru. Idan lmɛellem ar iskar tawuri, ṭṭariqa. Ɣilad a aytma d istma, nucka-d s lmakan yaḍnin bac ad dax nẓer manik as ittɛic umaziɣ, manik as iskar ibḥarn-nnes neɣ d ɣilli ɣ iɛic. Tiɣawsiwin manik as iɛic, neɣ d urtan lli, illa ma ten-ittinin urtan, illa ma ten-ittinin, kud yan ma ittini, ma asen-ittini ibḥarn. Ad nẓer manik as iɛic umaziɣ, d manik as iskar urtan-nnes, ma gis itgga. Ɣiklli kullu tmuqulem ɣilad, ɣid ar gis nsmuqul tazart. Tella tazart, illa lluz, illa uknari, illa uknari hati, aknari, tella tazart, illa zzaytun, illa zzaytun, ɣiklli kullu tannayem, tiɣawsiwin, dima ntni akfaf, dima aẓru, as a bnnan tiɣawsiwin-nsen. Tiɣawsiwin n umaziɣ. Kulci aẓru. Ɣiklli kullu tannayem, cuf ṣṣur. Ɣilad nlla ɣ berra n urti. Ur nekcim s urti, walakin nlla ɣ berra, nra ad awen-d kul waḥed teẓrim man ṭṭariqa as a kulci skarn tiɣawsiwin ad nsen. Ɣiklli tannayem kulci mayad. Ɣiklli tannayem a aytma d istma kullu tiɣawsiwin lli s iɛic umaziɣ ɣ tmazirt, ɣ tmazirt lbadya neɣ d almuḍ aḍewwar. Ṭṭabiɛa tfulki, ljaw ifulki, kulci. Ɣiklli tannayem, cuf tiɣawsiwin, tazart. Ɣilad ra nftu ad nẓer urti ma gis illan, d man ṭṭariqa, d ma ɣ a tggan aman, man ṭṭariqa skarn lli s ttamẓn aman ɣ tmazirt-a. Takiḍa, kulci tiɣawsiwin n umaziɣ. Ɣiklli tannayem a aytma d istma, aknari, taknarit, kulci. Tga tazart, tazart. Lxir. Tamazirt kulci yujad. Ifellaḥen ar skarn lfilaḥa ihray, ifulluzn, ar skarn lbhayim, ar skarn tayirza, ar skarn kulci. Ɣiklli nsmuqul a aytma d istma, imannayen ɛezzanin. Tga urti, liqqamt, kulci illa. Ar nsmuqqul ɣ lɣidurt. Liqqamt ar nsmuqqul. Kulci tiɣawsiwin lli c iɛic umaziɣ d tmazirt. Ay iga tanuḍfi. Ɣayd iga tanuḍfi, ar gis ttilin waman. Aman. Ar tn nsmun s ṭṭariqa unẓar, isura. Tackan isura. Ha aylli s tekka waman. Ay, ar s ttaki waman ɣir ɣi, direct, ar skarn ɣi. Ar tmun. Ida ɣid lluz, zzit. Kulci tiɣawsiwin. Zzit. Tamaxirt. Zzit. Ɣikad iga tɣawsiwin ad urti kulci aklli tannayem aẓru, kulci aẓru. Aklli tannayem kulci aẓru as bnant tɣawsiwin ɣ tmazirt-a. Taknarit turu. Taknarit, ajjig uknari.